Przeżywając święto ofiarowania pańskiego, przyjmijmy swoisty tryptyk wynikający z prologu świętego Jana Apostoła. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Światłość, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Przez Chrystusa przyszły prawda i łaska. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.